Bikuri ko wanzanye muri ino shamba riki? She. Kuvuga ishamba. Aha tuhamaze amezi menshi. Amezi menshi? Aha nyene? Yeah. Twanje kure. Oh my God. Urabona ko nuruki? Eh? She. Iki ukimaranye igihe kinini kizunguruka. Ubwo runtu jewe? Yeah. Beri. Urazi ko aribwiye ndiko ndiyumvira ko ndiko ndarota. Koko ndakubaze she. Kubera iki wahisemo ko tuza kuba muri ino shamba rinini nk'iri? Aha nta no gutinya ko imibu ishobora kukurya. Eh? Oh, thank you God. Thank you God mu wiki. Oh. Merci Seigneur. Oh. Umwana wanje ari hehe kumengo ndamukumbura. Kurarizwa n'iki kandi? Urakoze Yesu. Nanda. Be, come on. Ikukore ko kurarira. Mu majambo navuze nobona ko ijambo ribi. Mbwira. Uri inyishu mana, uri inyishu. Oh, hallelujah. Be. Ibintu birebire cyane byakubayeko. Jewe. Mi? Ayo mashimwe n'icubahiro n'ibyo wicaye kuri. Sinabikubwira akanya ngo ndayimara. Kimwe gusa ndanezerewe. Imana iradukunda. Iki ubona nzokibika kizonyibutsa byinshi. Atwo nakunda kutahura neza. Hama mwana wawe na Erika tuja kumurondera. Yagiye gutembera. Atwo niko ndiyumvira ko uri umusazi kweli. Ukurarira. Hari kuma ngo ndi muzima, hari ikintu kibi cyo bacanshikiye gituma uri kurarira. Kiboneka mu maso yawe ko wuzuye agahinda n'umubabaro. Ndaryohewe cyane. Ndaryohewe ntushobora kuvyumva. Okay. Okay. Nimba ejo mwijoro noba naranyoye inzoga ndakubwira nabi, mbabarira. Okay. Kuko bujya mu kanwa k'umuntu havamo amajambo mabi, kandi burya inzoga zirashobora gukoresha umuntu nabi. Nimba ejo mwijoro naranyoye inzoga nakubwira amajambo mabi, mbabarira chérie. Okay. Okay, basi nimba wahisemo ko tuba ngaha reka tube ngaha. Oh, nizere ko twimuse ngaha ejo. Eh? Twimuse ngaha ejo nanyoye inzoga. Come on. Come on mbwira. Chérie ni birebire. Ni birebire cyane. Reka turaho twicara ndabikuganirira. Okay, nta kibazo. Sivyo? Okay, ujya mwana urupango ni mubi. Yacatwirukana ejo mwijoro nyene. Sha, hari abantu bafite imitima mibi kweli. Nakuningine ari kutwirukana. N'amafaranga ya avance. Pe. Ivyo ni ibintu. Chérie. Ko nari kubwiye ibyakubaye ko ni birebire cyane. Wahuye n'ibibazo bikomeye. Jewe. Ejo mwijoro. Ejo mwijoro. Bimaze iminsi myinshi cyane. Twaragize ibibazo. Ntabwo rero kugira tubane tubaho nuko wisanze ubayeho ngaho. Kugira turenke no ngaho. Naragwanye urugamba rukomeye rwose. Kugira tongere dufungura. Kugira Erika abandanye yiga. Okay. None ubu Erika agize mu mwaka wa kangahe? Erika ari mu wa kane. Kane? Kane ari mu wa gatatu. Chérie. Ah, mama! Ah, karibu mama! Mama, karibu mama. Mama. Ma urazi ko udasaza. Abandi ba mama barasaza, mugabo uguma. Mama, abandi barasaza mugabo uguma gusa. Ni wowe Tarasisi uhagurutse urandamutsa. Ya mama, naje numva nezero cyane kukubona. Wambonye ko ndi mama wawe jewe kweri? Ya mama hama. Sindabitahura. Mama yaje urashobora kwinjira mu nzu ukamutegurira ifunguro ukamuzimana. Mama numva nezero cyane naenda gukumbuye. Urazi ko hari haci imyaka myinshi ntakubona. Mama burya Imana irishura. Ndatangaye mbe ya perike hoho ko mbona ataye wambaye mu mutwe. Ko mbona uberewe. Ah, thank you mama. Iperike umuhungu nigira yambara iperike. Wewe nyene tarasisi wanje iyi perike ikwama ku mutwe. Chéri ivyo yakora avuga mama nivyo. Ariko arafyina. Mbwa sindasobanukirwa neza ko ari uri kuravuga neza uko. Okay. Umusazi wanje nzibagize umusazi iriko arasara mw'ibarabara mw'ikaritiye ari umusazi. Sinemera ko ari uri kuravuga neza sinemera. Urazi ko no musi yaba ari we mama yaba ari umugore wanje niko ndabatahura ibintu uko muravuga. Kubiki? Muriko muravuga ibintu by'abasazi sinzi isi yose ko abantu bose batuye muri ino si ko bose bahindutse abasazi. Allo? Oui, mama umeze neza. Hama ni kuri gusumba bane sindaronka akanya gusa nzoza kabisa. Ndibuka ibyiza wankoreye ndavyibuka. Ego. Nukuri ubuzima mfise uno munsi ndabukesha wewe. Wamvye ubwa kabiri bavuga ngo umuntu avyawe ubwa kabiri n'ububatije. Oya nawe waramvye ubwa kabiri kabisa kuko hajya oya rirya shamba sinari mfise ico ntabara kabisa. Sawa nzokubarira. Ma fille, urazimesuye. Meze neza. Meze neza. Ndakubona kwera. Karibu. Cyane gatoya. Oho, nanjye nariko ndamesa impuzu yacafuye niyo ya Erika. Arivumbagara iyo agiye gutemberaga mwana. Kuba buryohe bw'umwana sha. Gute rero? Ni sawa. Yameze bya. Urashima n'ukuri. Ahubwo wewe. Nanjye ndaho ndashima Imana. Umugabo wawe gute? Umugabo ameze neza. Sinakora njya. Ntaherutse kugukubita za nkoni. Numva n'ukuri ko ubushima Imana. Ntaherutse. Basha, iyo Mana yoba yabikoze kweri kubona ko uruhutse inkoni kweri. Tubandanye gusenga. Imana irashoboye nta kintu na kimwe conanira Imana. Yego nukuri. Inkoni ubunye novuga ko nadisezere ko sinherutse gukubita. Muri make yarahindutse. Ibyo kuja mu bagore naho. Ntacyo ndamubona. Ariko mafi, kubera iki misi yose wama wavugiye umugabo wawe? Urwo rukundo wamugaragaza ku mugabo sibwo. Wowe umugabo aragutoteza, akakuzanira kw'abandi bagore, akagukubita akagira iki? Mugabo uguma uvuga ati byaheze byaheze. Aha nimba guhaye agahengwe k'indwi imwe, ngira ni umwaka kuri wewe. Nayo bari iminsi ibiri nduhutse amakofi ndavuga ati Dieu merci. Kubera nayigize nk'icayi ca buri munsi, ariko ubonye ndavuga ati amen. Umukobwa wanjye ni hatari kweri. Nibyo gushima Imana ma. Mutugira ingorane. Umwana ari Umwana yagiye kugereranya ntuzi abana nkabajyanye ko bataguma hamwe baza azaje kurya gusa nta. None kuri kumesura impuzu utagira isabune aho wasanga nta na rasiyo yagusigiye. Ye mama, rasiyo yisigiye gusa nyene yaheze karakawo nanaguze ejo nanagashizemo. Hama waronse icyo ufungura. Rasiyo yayigusigiye? Mama byumve ni sawa. Sawa, ni byiza cyane rero. Nimba yagusigiye rasiyo narindi ngo ndabe ko atarasiyo ufise ndagusigire na 5. Nta kundi rero ko nyene urabinsigira. Mbega ndakubaze mafi. Te maze nisi numva bavuga ngo umugabo wawe yarateye inda. Wowe ubizi? Ateye inda. Haha. Yarateye inda umukobwa araho. Hari umukobwa umwe bavuze ngo umukobwa mugufi w'inzobuku itomuto ngo niwe yateye inda. Mama, sivyo. We naho wobimenya ntushobora kubyemeza. Oya mama, nuko njye mu mugabo wanje ndiko ndabona ameze neza n'ukuri. Arataha ntagume iyo yagiye, arampa rasiyo, ageze mu rugo turayaga neza. Cemba atangwaye kandi nta nduru ugenda ndumva ngaha mu rugo iwanje ngo umukobwa bamuzanire abana ngo bazanire. Mama baramubeshera umugabo wanjye. Icyo womenya coco nawe uriko uravuga ngo baramubeshera bizoteba bimenyekana. Nuko kwitonda kose ntuzi aho byavuye. Kuko sinumva ukuntu yahora agufata nabi. Hama akamara iminsi ariko agufata neza atagiza mu bagore ugumu mubona nga yatekereje ya makofi yahora agukubita utari kurayaronka. Icyo kintu rabe. Hari ibyo rero biba baratenda ahandi hantu. Birashoboka. Kandi si ububeshi umuntu yabimbwiye jewe ndamwizeye 100% ntashobora kumubeshera. Namucu byemeza yamufatiye uwo muntu yokwemeza ikintu yaramubonye. Uragira itohoza rero urabiko utazobimenya kandi na jewe ndazi ko nzobimenya neza kandi nzoza kugutora ndabikwereke cyangwa ubyumvirize wowe nyine amasomo yanjye. Reka turidire turabiye bija mugabo je mbonye kamwizeye 100%. Ibyo uciye ugenda mama. Sawa reka ndabashikane ngani nanikiriza impuzu mbona gukora ibindi bikorwa. Hama ivyo navyo siniba. Nizere ko wengene misi yegereje misi mikuru. Torugendo gurira umwana impuzu. Sawa. Hamucyongera kandi turabuze kugura inkoko tuzojya ku munsi mukuru. Nta kibazo. Wakoze cyane kuba utwiyumviriye ko rwose. Ndagushimiye. Ndizera ko yereka aza kuryoherwa rwose. Ya naje nivyo byishimo by'iwanje kuko muri nosi aba papa turiho kugira ngo ati turonderere abagore bacu mbese n'abana bacu. Ya. Gusa she cyandi ko ndibaza kandi birancanga. Kuntu usigaye witwara ino minsi birateye ubwoba. Kandi biranyobera ukuntu nyene amafaranga nkaya na iki ni igitangaza kuri jewe. Rasiyo nta munsi n'umwe usigaye usiba ku marasiyo. Usigaye nta gihe nturamugahinga urataha ukaryama mu nzu ukadushimisha. Umviriza shehe, nta muntu n'umwe adahinduka sivyo? Naramaze guhinduka hama narabwiye boss wanje namubwira ati ubu akazi kandi ko gutuma njya kure y'umuryango nufuma ndagaheba kuko nasanze burya ikintu cya mbere gikuru n'umuryango. Muri no si ikintu cya mbere gikuru n'umuryango. Okay? Byo bari byiza cyane. Canke Ujya bagwahege mudufata nk'ibijuju mukadufata mukatubera amafaranga gusa kugira ngo turyoherwe. Nayo ushaka. Ndiko ndakubaza nayo ushaka. Ndivoronse ndaguhe amafaranga nayo ushaka eh? Okay, ansubize. Wait. Sigaye numva ko atenda umukobwa w'abantu. Si umwe si babiri. Je ndashaka kumbwiza ukuri. Ibintu maze iminsi numva. Beri, urazi yuko niyo nkishemere ko abagore rimwe rimwe ntimukwiza neza mu mutwe. Eh? Kuko maze iminsi ndiko ndiyorosha, uca utangura kumbwira ko nateye inda hanze. Uyo mugore nateye inda aramaze kuza ngaha. Okay, yitwande mbwira. Mbwira izina ryiwe ndarimenye ninde? Ntawe nzi. Voilà, nimba utamuzi rero kuvuga ko ntibibaho. Abagore mumeze gute? Aho kugenda mu nzu ufukame ushima Imana kubona ngene Imana ikugarukaniye umugabo wawe. Okay mama we, sawa. Ubu rero ngomba okay uno musi sintaha kandi ngiye kumara indwi yose ntaza ngaha. Ariko umenye ko urukurukuru ari yo nkuru. Ntiwibaze ko abantu babivuga bose ko arabasazi ko arabagwaye, ahubwo ushaka kubwiza ukuri. Je ndakuba kandi ndagukunda. Ariko hako novyumvira hanze, okumubimbwira je nkabimenye. Wewe ukabimbwira ati narahuye n'isanganya vyagenze ukuntu naritwaye nabi imbere yawe. Bimeze gutya? Beri. Bivye mu kanwa kawe. Beri. Sashe. Hari umugore amaze kuzanga akakubwira ati ko akakubwira ati umugabo wawe yaranteye inda. Ubu rero utangiye kuzurumva amajambo y'abantu bakubwira. Abantu bareke bavuge kuko nta obere bariha. Iyo aba bantu uko bavuga baba bariha obere. Mu Burundi abantu boke bavuga amajambo make. Kweli? Ya, kuri kudashobora kunyizera. Cyane ni kubera nahindutse. Cyane ni kubera amazi imisi ntagutabira gura amakofi. Sheri. Oh no. No, urukura ibyo ni ibihuha by'abantu badashaka urukundo rwacu. Hano urukurambabaza uranywe. Imagine ayo mafaranga yo kugenda kuyanywa inzoga. Okay, hamunatekanizwa. Ya, abasi b'urukundo barahari. Hari abantu bama bifuze ko nama ndakudiha iminsi yose. Kandi nawe wamaze guhinduka bayi mu papa mwiza. Ya, ubu nsigaye ndi mu papa mwiza. Nime turabona ko nsigaye ndayamba. Ibaze kandi waho ugenda ugeza mu mufuko. Okay. Sawa ndagiye hama uno munsi ndaza gutaha kare. Ndakuza kare. Kare cyane. Ko ngira nje guteka ibintu biri special. Zuririnda aya matwi yawe. Okay, bavuga bazana amajambo ukayumvira ngaha agaserukira ngaha. Okay. Sawa, unza ndakugutira neza bitabirengana atamicafu. Ya. Sawa. Shit. Ya. Allo? Ni sawa, mumeze neza? Ndashima, murakomeye. Yego turakomeye. Ko namenye muri bande? Mumbabarire cyane kuba ndabarondeye, nari nzi ko mudashobora kumenya. So, nitwa Rukundo. Yego. Kimwe nagomba kwanza ndagusaba imbabazi. Ndagusaba imbabazi cyane kuko umugabo wawe yanteye inda. What? Kandi twagendanye ntazi yuko afise umugore, nuko mbabarire cyane. Nari nzi ko ari umusore kuko yari afise ahantu aba kandi yibana. Mukobwa we ntiwihenze kweri ku nimero. None nk'umugore wa Tarasisi. Yego Tarasisi n'umugabo wanje. Sawa, Tarasisi rero yanteye inda, nuko ndagusabye nk'umuvyeyi. Nk'umuntu uzi ubuzima bw'umuntu yibungenze, nk'ubu muhira baranyirukanye sifise icepfo ca ruguru, nta kintu na kimwe mfise kimfasha, kandi iminsi yo kwibaruka iriko iregereza. Ndagusavye umunsi abiri nkawe nk'umuvyeyi afashe, kuko simbona indezo z'umwana, simbona cepfo ca ruguru, aho ndabe no musisi, aho ndare ejo, ni ukuri mfise ibibazo. Nuko vy'ukuri urambwira n'ukuri Tarasisi mwararyamye araguteye inda. Oh my God. Twaryamanye rimwe, je nari nzi yuko ari umuhungu akiri umusore, twavugana ko tuzoca twubakana. Yambwira ati utwaye inda nzoca ndagushira mu nzu n'ingoga. Urakoze cane kubimenyesha. Gusa vyiza woza muhiri wanje, sivyo? Uko Tarasisi ntiyokwigera binyemera n'umunsi wa na rimwe. Ndakwinginze. Bikunda uje kuzi wanje. Ugenda mu rundi no kuri telefone ntanyitaba, ndagusavye. Je nzoyemera nigorenze. Nukuri mumfashe, je sinshaka gusambura urugo rwanyu. Kuko nabigiyemo ntazi yuko afise umugore, ariko nshaka mfashe. Sawa, nta kibazo, ndabikwemereye. Ugiye kuza muhira kugira ngo tubivugane ari hari. Nzoza kwa Mungu. Thank you. Sawa, murakoze. Ariko Tarasisi nagukoreye iki? Oh bebe, chéri. Urazi sije nabonye ndatashe mu by'ukuri. Nenda gukumbuye kandi cyane gose. Chéri kure kuri njyaje. Jewe? Kamura sije mu. Kubera kuri umugabo utazi agaciro k'umugore. Kubona nje nkagusomagura. Iyo sike naguhaye. Sike zawe. None wagomba ndagwekeye imeze gute? Kubona je ndagusomagura iyo si care. Be kubona je nicaye ngaha tukaba turi kumwe. Uraza abagore bifuza yuko bashobora kumarana n'abagabo babo iminota 2 cyangwa 3 bakabura. Mugabo je ndaguhaye umwanya munini ya cyane. Mugabo nuko urushaka kuntahura. Kuko kurarira. Amahera naguhaye yabaye makeya. Mama we bagupomyemo yandi majambo. Ndashaka kumbwira umukobwa yitwa Rukundo mupfaniki. Uvuze ngo wiki? Rukundo mufitaniye imigambi nyabaki. Be Rukundo. Je Rukundo nzi ko ari televiziyo bita Rukundo TV. Turaturebera ko amaseri. Reka kuncanga. Iyo televiziyo ndayizi. Ni umukobwa yitwa Rukundo, ntabwo ari Rukundo TV. Be ndakurahiye mukuri kw'Imana, ni ryambera amatwi yiwanje. Yumva iryo zina. Kuzurahira Imana. Ndarahiye Imana yo mwijuru, Imana yo mwijuru niyo cyabona ciwanje. Nubwa mbere aya matwi yiwanje yumva iryo zina rya Rukundo. Sinarizi ko muri nose yuko hariho n'umuntu yitwa Rukundo. Rukundo je nzi mapenzi, love, nta muntu je narinzi ko yitwa Rukundo. Nta bindi byo byutse. Hoya be nyereka ifoto yiwiwe. Rukundo mukobwa ateye inda. Jewe Tarasisi. Tarasisi ni ngiki? Beretse ko muri no musi usigaye wahindutse sana. Niyo mpamvu nkabona impamvu ushaguma wigira umuntu yorosha ikiyorosha, nkabona impamvu usigaye wigira ibyo wigira nk'umuntu marayika, nkabona witaheje n'udushashe ukazana kumbe kura ubwiro mpende nkumisha amaso. Ntaco ntamenye. Ntacyo wokora nga musijuru kitomenyekana. Nta kintu na kimwe. Okay, je navuga ni be ugo n'urusaku kandi uyo n'umunwa w'abagore. Hari abagore batanezera urugo rw'iwacu rwa jewe na wewe. Urazi burya yuko hari abantu benshi cyane batanezerewe kuko ufise umugabo mwiza, naje nkaba mfise umugore mwiza. Hari abantu baguma bajya insya z'amenyo bifuza ko je nawe twotandukanye. Okay, igihe nari kure yiwawe kubera ko batakuzanira amajambo. Igihe najama ngaho kubera ko batakuzanira amajambo. Uno muskwera mbaye impande yiwawe. Uno muskwera mvuze ati rekanze ndere urugo rw'iwanje. Niwo amajambo cyatangura kuba menshi. Ndarambiwe nubwo benshi bwa amajambo yawe buri munsi uri kurambesha. Be, ndiko ndakubesha. Okay, come on. Ntabwo ndiko ndakubesha, okay? No. Mu by'ukuri urabizi neza yuko ntashobora je kugenda kuvyara hanze nubwo mfite amafuti. Mugabo hari amakosa umuntu atokora mu buzima. Ikosa ryo kuvanga abana je nararahiye ko nazo kwigira ndarikora. Menda ngo nje ku maplanike. Sinkurikiza umwana wanje. Ya nashase kugira ngo ati tuvyare ku rugero. Tuvyare ku rugero ugira ngo ivyarire hanze. Amanya nzova nakana kamwe. Wateseho. Watese. Kuvuga nta kindi kikuraje inshinga atari imfungo. Nkeneye kumenya ukuri ku bya Rukundo, nta kindi kintu. Okay, ukuri nuko ntaco ndabizi ko uyo Rukundo ntawe nzi. Okay, munzanira umuzane ngaha anyemeze ko jewe cyangwa akwereka ifoto yaje nawe uko twagendanye nawe. Urazi ko ari umunsi uzomaramara. Okay, uyo munsi rero nimba utaragira rero ubu ndacyari intungane. Ni ukuvuga ubu ndacyari umwere. Rero nimba nkikira umwere rero nyuba watese. Ndakubaza watese. Okay, ndabona kuko abantu bakugiye amajambo menshi. Nimba utaratekere kwasi je nigire mu gikoni nteke kugira ngo atumwana wanje nawe umugore wanje mwiza mfite. Ntubure icyo gusa abantu si beza, ino si yuzuye injyajya. Injyajya mbere ndi ni wewe. Oh my God. Okay. Umunsi uzomenye ukuri. If you know the truth, nyuzomenya yuko ntari injyajya. Okay? No. Ndagukunda. Yes, I know, babe. I know. Ongubise kenshi ukanda tubuza. I know. Okay, calm down, Nuwesh. Calm down, babe. Calm down, Nuwesh. Okay? Ntabyemeje ufite, Nuwesh. Okay. Ndagutekere basi jewe. Chérie, ikintu cyose uri kurambwira nta kintu na kimwe conyemeza. Ko urukundo utamuteye. Ko we nyene yanyitelefone. Ambwira ati mbabarira Basi yakunda. Ukanabeshe ngo nta mugore ufise. Ufise n'umwana. Why? Nyene. Nyene. Ko nta mugore ufise. Sindi umugore. Nyene si. Nyene uyo rukundo numubeshi. Nimba baho numubeshi. Sawa. Sawa. Nakubwiye ni nimba utateka mbwira ndagutekera. Nta kintu na kimwe ashaka. Okay, basi we nimba utaza gufungura Erika mugabo arakeneye gufungura kandi ndagusabye kino kibazo ntuze kubimubwira Erika canke Erika umwana wacu ntaze kumenya ikintu na kimwe. Erika we nyine azovyibonera. Azoyibona ko ntabwo ari umwana muto cane sura. Oya ndagusabye mu byukuri urabona ko wagomba gutangura gukora ama examen ndagusabye kugira ngo ati ntihagire ikibazo na kimwe ubwira umwana. And calm down baby, calm down. Nububeshi bizo. Okay, nububeshi ukuri kuzoja habona. Tawarika nagutekere sivyo. Mbe ujya hari ikindi gikwembe wigize kumbwira ko ukeneye n'amabaze. Okay, n'amabaze. Urashaka kubwira wa mugore zidandaza mu telefone mubwira zidanda kugura. Stop. Ndakukunda cyane mugore wanje. Come on be. Ndakubaze. Kubera ko washoboye kugenda gutelefona umugore wanje umubwira ko mfitiye inda. Basi nuko nagombye kubatera ahubwo cyambere ndabarye nanjye nuko mba narenze nkubaho ndabona umusisi ho ndareje none nzovyara nkiri muri ubwo buzima. Ko wagize amakosa kandi wagize amakosa akomeye cyane. Je nagomba ansabira imbabazi basi mumfashe ivy'umwana kuko ubu ntavyo kubana jewe nawe ubikirimo urafise umugore ariko wemera ufashe umwana. Ivyo ndavyumva mugabo ku kazi iwacu hamwe kumva yuko naciye inyuma umugore wanje bashobora guca abanyirukana mu kazi kandi bamaze kunyirukana mu kazi coba ikibazo gikomeye. Jewe uvyemeye ukaza uramfasha nofuma tubigira ibanga n'umuryango wa n'umugore wawe gusa mugabo ukaza uramfasha. Ni ukuri ko utokwemera kwiyonda kwivayo dukora ibyaha bibiri ego n'umumarayika ntituzi ejo ico azotumarira. Okay, nta kibazo. Kino gusa kimwe nagomba ndakubwira humura. Uyu mwana ngiye kumufasha kandi nawe uzobaho neza. Sawa? Sawa? Uri mukuri. Yandi mukuri. Ariko urambwira yuko uriko urumva umutwe uriko urakujya cyane. Aho umutwe uriko urakujya kubera ibibazo. Iyo umuntu afite ibibazo ntagira amahoro. Okay. Urazi ngene nguma mene ku mutwe. Reka ndaguha. Hari imiti nkora gato sivyo? Shaka yuko udakina. None nshemera ubunyene. Ya toromere. Nari murango shinjana. Oya nta kimwe nza kukugirira sivyo? Usura kotse. Ya nawe kotse. Inywa n'ingoga ntubona ko nivurije. Ya imvura iraguye. Chérie kundi kubira. Nta na kimwe be nta na kimwe. Nta na kimwe. Aho imvura iraguye ahubwo haguruka tugende kuko imvura iragwa. Tujyane ku bitaro. Ku bitaro gukora yiki? Nta na kimwe uza kuba, nta na kimwe. Uyo n'umuturuko urakora, Papa. Eh? Nta na kimwe, sivyo? Nta na kimwe. Twashwanye ejo batatu. Arayinda. Nyarayinda. Urazi naringiye mu rubanza baje kumpamagara bambwira ngo yasaze. Ngiye niruka nza kuraba nsanga yasaze neza na neza yacitse umusazi. Umugabo adasaze? Umugabo wawe. Yarakomeye ejo mama, yarakomeye ngira babonye undi muntu ntabwo umugabo wanje. Ahubwo ngira wiwe. Ni wanyene ikoze kukwereka gira nyarutsa. Umugabo adasara. Nyarutsa tugende nyaruka urateba. Reka mama basi tugende. Nzuko. Baravuga ngo kwihora. Ngo kwihora ni ukw'Imana wapi? Nanjye hajya narihoye kabisa, narihoye. Kwihora ni ukw'Imana. Kizi nanjye natanguye kwihora. Kiriya kintu namukoreye azopfa adakize, azopfa ababaye n'umuryango we wose ubabaye. Zira filme bifatanije hamwe na Rukundo TV tugiye kuzanira bino bikurikira. Ushaka amasanamu asa neza ufise imanza zitandukanye ya mariage, dote n'izindi manza, film, documentaire na clip. Sivyo gusa turakotesha amakamera meza cyane afise amasanamu meza cyane. Ushaka amasanamu ameze neza ku buryo uyabonye uca wumva wifuje gusubirayo, nyarukira muri Rukundo TV. Kandi turakotesha n'amatara aguha umuco mwiza cyane n'amatrepie tutayibagiye. Kabirya rero kuri babandi mwese mama mwifuza imipira ya Rukundo TV ubu mugiye kuronka byoroshe. Ushaka umupira wa Rukundo TV raba nimero ngaho hepfo uzoca ugushikira byoroshe. N'abashaka kugendana n'abakinyi ba Rukundo TV nk'abava mu mahanga atandukanye, Rukundo TV irahari kandi ifise abakinyi beza cyane no mu mamanza, abakora amadote, ama mariage eka n'ibiteremo bitandukanye. Mukeneye ababatwenza, Rukundo TV irahari. Hano mukazodusanga muri Blessing Market.